wema pha etyhwini linde uba kufika ixesha lakhe achaze ingxaki yakhe kuYesu. Kodwa uthe xa ekufutshane noYesu weza omnye umntu kuye wambetha emagxeni wathi, mfondini, phuma etyhwini ngoba sifumana umyalezo ngoku othi umntanakho uswelekile. Ngoko ke ayikho into efunisa uba ube setyhwini ngoba umntanakho uswelekile. Yanyamezela laa ndoda pha etyhwini, yanyamezela pha etyhwini ngoba aba babeyinqanda babecinga uba uYesu uphilisa abaphilileyo kuphela. Becinga uba xa kuthiwa ufile akanamandla uYesu ukugqitha ekufeni. Kodwa eyazi le ndoda uba yona unawo amandla uYesu. Noba uyaphila umntanam, noba uyagula umntanam, noba ufile ukwayintanga yamandla kaYesu.